tamaklum. Cerita udép uroe nyoe, geutanyoe aneuk geutanyoe na seumayang, aneuk geutanyoe na puasa, aneuk geutanyoe kadang-kadang lam jampang-jampang watèe ta-eu ka Yasin. Kon dum kulkas leupie. Kon. Leupie lom. Salah saboh di antara bentuk berbaktinya seorang anak kepada orang tua, ayyakuna salahan fi nafsih. Jroh droe geuh pribadi, nyan berbakti. Ilèe ék moh. Meuseumpamanya kan ureueng chik geutanyoe ka hana lé. Berbuat bakti lam udép mungken jeuet tateugon ruwöng, tapuwoe boh apel, takirém boh anggor, kan, tapeuab bu, kan ka. Nyan bentuk berbakti geutanyoe pada saat mantong udép. Hai, karena tamaklum cit lé geutanyoe sahabat jameun pernah geutanyong bahasa nyan bak Nabi, "Hal baqiya min birri abuwayya abirruhuma ba'da mautihima?" Mantong tersisa, ya Rasulullah, kebaikan nyang jeuet lôn peubuet untuk ureueng chik lôn bandua, leupah ureueng nyan bandua ka hana lé? Maka neujaweueb lé Rasulullah, "Na'am." Nah, salah saboh di antara bentuk kebaikan nyang jeuet tapeubuet lé geutanyoe keu ureueng chik adalah baik di pribadi. Gèt amalan, gèt buet geutanyoe aneuk, nyan adalah merupakan berbakti kepada kedua orang tua. Tanyoe tamaklum, cerita udép uroe nyoe, entée tangieng aneuk geutanyoe na seumayang, aneuk geutanyoe na puasa, aneuk geutanyoe kadang-kadang lam jampang-jampang watée ta-eu ka Yasin. Kon dum kulkas leupie. Kon. Leupie lom. Ya kan? Brat lom leupie nyan ngon leupie kulkas. Maka oleh karena demikian, ayyakuna salahan fi nafsi, ayyakuna salahan, beujroh secara pribadi, nyan adalah merupakan salah saboh di antara bentuk amalan geutanyoe untuk berbakti kepada kedua orang tua.